ébultu. Unser Herr Jesus kommt nun zu unserer Zusammenkunft. Wer kann, ist eingeladen, sich zu knien. Nuestro Señor viene ahora a nuestro encuentro. Si podemos, pongámonos de rodillas. Questo il giorno che ha fatto il Signore per noi, cantiamo alleluia. Levate Señor, Él es quien nos da el pan. Este es el pueblo que busca su santa faz, Iglesia del Salvador.
Señor Dios. Noi t'adoriamo, Cristo Signore, pane del cielo, via, vita e verità. Concedici di restare per sempre con te, sia gloria al Re dei Re. Chantons les hymnes à la gloire de Dieu qui nous aime, suivons le ressuscité. De l'Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. En ce temps-là, Jésus disait : « Personne ne peut venir à moi si mon Père qui m'a envoyé ne l'attire vers moi. Et moi, je le ressusciterai au dernier jour. Moi, je suis le pain vivant qui est descendu du ciel. Si quelqu'un mange de ce pain, il vivra éternellement. Le pain que je donnerai, c'est ma chair, donnée pour que le monde ait la vie. »
Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis, tui memoriam reliquisti, tribui quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium. Et in noram Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, Et ex Patre natum, ante omnia saecula. Genitum non factum, consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt. Et incarnatus est de Spiritus Sancto, ex Maria Virginie, et homo factus est. Et resurrexit tertia die, secundum scripturas. Et interum venturus est cum gloria, iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Cui cum Patre et Filio simula adoratur, et cum glorificatur, qui locutus est per prophetas. Confiteorum baptisma in remissionem peccatorum. Et vitam venturi seculi. Dans une foi commune, prions pour notre Saint-Père, le Pape Léon, ses intentions et les intentions de toute l'Église. United in one faith, let us pray for our Holy Father, Pope Leo, for his intention, the intentions of the whole Church, particularly in a special way for his upcoming apostolic visit to France. In una fede comune
preghiamo per il nostro Santo Padre, Papa Leone, le sue intenzioni e le sue intenzioni di tutta la Chiesa. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, ora pro Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Premier mystère glorieux, la résurrection. L'ange dit aux femmes, « Je sais que vous cherchez Jésus le crucifié. Il n'est pas ici, car il est ressuscité. » Seigneur Jésus, donne la lumière de la foi à ceux qui ne croient pas. The first glorious mystery, the resurrection. But when the men say to them, "Why do you look for the living among the dead? He is not here, but has risen." Lord Jesus, give us the light of faith to those who do not believe. L'angelo disse alle donne, so che cercate Gesù, il crocifisso, non è qui, è risorto. Signore Gesù, dona la luce della fede a coloro che non credono. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra.
Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Hill dig Maria, full av nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnor, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Hill dig Maria, full av nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnor, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സ്വസ്തി, കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു. അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു. നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സ്വസ്തി, കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു. അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Deuxième mystère glorieux, l'ascension du Seigneur. Tandis que les apôtres regardaient Jésus, celui-ci fut emporté au ciel et, levant les mains, il les bénit. Vierge Marie, vous avez promis à Bernadette le bonheur de l'autre monde. Tournez nos regards vers les réalités d'en haut. The second glorious mystery, the Ascension. While he was blessing them, he withdrew from them and was carried up into heaven. Virgin Mary, you promised Bernadette happiness in the other world. Turn our sight toward the reality of heaven. Secondo mistero glorioso, l'ascensione di Gesù al cielo. Mentre i discepoli guardavano Gesù, egli fu elevato in alto e, alzando le mani, li benedisse. Vergine Maria, voi avete promesso a Bernadette la felicità nell'altro mondo. Volgete i nostri sguardi verso la realtà del cielo. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres,
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Jungfrau befleckte, Maria vertraut der Name der Dame verkündet von ihm. Ave, Ave, Ave Maria. Troisième mystère glorieux, la Pentecôte. Tous furent remplis d'Esprit Saint. Ils se mirent à parler en d'autres langues, et chacun s'exprimait selon le don de l'Esprit. Seigneur Jésus, tu es venu apporter un feu sur la terre. Aide-nous à parler de toi, pour que tout le monde te connaisse. The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other languages as the Spirit gave them ability. Lord Jesus, you came to bring the light of your fire to the earth.
Help us to speak of you so that everyone may come to know you. Terzo mistero glorioso, la discesa dello Spirito nel cenacolo. Tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Signore Gesù, tu sei venuto a portare un fuoco sulla terra. Aiutaci a parlare di te, affinché il mondo ti conosca. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Quatrième mystère glorieux, l'Assomption de la Vierge Marie. Du livre d'Esther. Éclatante de beauté, elle invoque le Seigneur qui protège et qui sauve. Vierge Marie, intercédez pour ceux qui sont morts, qu'ils entrent dans la lumière auprès de Dieu. The fourth glorious mystery, the Assumption. From the book of Esther. Then mystically adorned, she invoked the aid of all-seeing God and Savior. Virgin Mary, intercede for those who have died. May they enter into the light of God. Quattro mistero glorioso. L'Assunzione di Maria al cielo. Dal libro di Esther. Fatassi splendida, invoca quel Dio che su tutti veglia e tutti salva. Vergine Maria, intercedi per coloro che sono morti, che entrino nella luce presso Dio. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus.
Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Totus tuus, o Maria, totus tuus, Mater Dei, omnia mea tua sunt. Totus tuus, o Maria, totus tuus, Mater Dei, omnia mea tua sunt. Mundum exalet le Seigneur, exulte mon esprit en Dieu mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Désormais tous les âges me diront bienheureuse. Totus tuus, o Maria, totus tuus, Mater Dei, omnia mea tua sunt. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Totus tuus, o Maria, totus tuus, Mater Dei, omnia mea tua sunt. My soul glorifies the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. He looks on his servant in her nothingness, and for ages will call me blessed. Totus tuus, o Maria, totus tuus, Mater Dei, omnia mea tua sunt. Grandi cose ha fatto per me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia per quelli che lo temono. Totus tuus, o Maria, totus tuus, Mater Dei, omnia mea tua sunt.
Cinquième mystère glorieux, le couronnement de Marie au ciel. Du psaume 102. Dieu te couronne d'amour et de tendresse. Sainte Vierge Marie, attirez-nous vers le ciel, unissez-nous, faites de nous des pèlerins d'espérance. The fifth glorious mystery, Mary is crowned as Queen of heaven and earth. From the Psalms 102, God crowns you with steadfast love and mercy. Holy Virgin Mary, lead us to heaven, unite us, make us pilgrims of hope. Quinto misterio glorioso. L'incoronazione di Maria, Regina del cielo e della terra. Dal Salmo 102. Dio ti conceda di bontà e misericordia. Vergine Maria, attiraci verso il cielo. Unisci, fa di noi dei pellegrini di speranza. Salve Regina, salve Regina, salve Regina. Salve Regina, salve Regina, salve Pater noster, quies in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Alofa Maria, e che fornui de carasia, e ia te koe te aliki, e ke manu ia koe, i te whawhine fuape, pe manu ia sesu ko te fua tau alo. Alofa Maria, e che fornui te carasia, e ia te koe te aliki, e ke manu ia koe, i te whawhine fuape, pe manu ia sesu ko te fua tau alo.
Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Les intentions de prière recueillies aujourd'hui sont maintenant déposées au pied de Notre-Dame, qui intercède en faveur de tous ses enfants. Recueillons-nous en silence. The prayer intentions collected today are now presented to Our Lady, who intercedes on behalf of all our children. Let us pray in silence. Le intenzioni di preghiera, la corte oggi sono ora disposte ai piedi della Madonna, che intercede a favore di tutti i suoi figli. Raccogliamoci in silenzio. Sainte Vierge Marie obtient aussi la paix pour le monde. Montre au peuple la voie de la fraternité. Reine de la paix, prie pour nous. Blessed Virgin Mary, also obtain peace for our world. Show your people the path of fraternity. Queen of peace,
pray for us. Beata Vergine Maria, ottieni anche al mondo la pace, mostra ai popoli la via della fraternità. Regina della pace, prega per noi. Prions le Seigneur. Tu as voulu, Seigneur, qu'à l'annonce de l'ange, ton Verbe prit chair dans le sein de la Vierge Marie. Réponds à nos supplications, puisque nous la croyons vraiment Mère de Dieu. Fais que nous trouvions secours dans sa prière auprès de toi. Par Jésus le Christ, ton Fils, notre Seigneur, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu dans les siècles des siècles. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Regina Celi, letare, alleluia. Quia quemerois te portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Notre-Dame de Lourdes, Notre-Dame de Lourdes, Notre-Dame de Lourdes, Sainte Bernadette,
Chers pèlerins, arrivés au terme de notre procession, nous vous invitons à vous retirer dans la paix et le silence.